Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ waamũka nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 10, mweinĩ wa 9, mwakanĩ wa 2025. Ndiũthokya nthĩnĩ wa Amũka tũkunĩkĩle vilingi wa maũvoo, tũisye kĩla kĩ mathangũnĩ, na twĩthĩwa na ũneenany'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩthĩawa tũineenanĩsya maũndũ makonetye ũĩmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ũndũ ũtonya kwĩyũmbany'a nũndũ wa kwĩtha ĩvinda ya nĩma nĩyĩendeeye na kũthengeea. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩndĩ eka twambĩĩe na vilingi wa maũvoo. Twĩambĩĩa maũvoo nĩ kana amwe ma ayumbe ma tene kuma Ũkamba, e vo ũla waĩ mũyumbe wa Machakos Town, Victor Munyaka, na ũla waĩ mũyumbe wa Kaiti, Gideon Ndambuki, nĩmawetie kana ve na vata wa atongoi vaa Kenya kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na mũuo na ngwatanĩo. Maineena kũya mĩtambonĩ Kathianĩ ĩngĩ, nĩmawetie no nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane vamwe na kũkitana kana kũkwata mbau ndongoi syonthe kuma Ũkamba nĩ kana kũete ndaĩa sya kĩũteti kwĩ mbaĩ ĩĩ. Boni Mũtĩsya e na maũvoo. Matongoi nĩ ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlungu kya Machakos Town, Victor Munyaka, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndyaĩle ĩthĩwa na ũteti wĩ na nduthi kana ũvungũlu wa mũuo. Na ateti maĩle ĩthĩwa na ĩvinda yũmũ, ateo maĩlĩte ũnewa ndaĩa syoo kũũngama na mũũngamo woo wa kĩũteti. Ũnonye katika news kĩla vandũ, Munyaka ũla ũnakũnawa kũya Murang'a nĩwe ũmwene. Na nyie nĩnavĩtĩie kyalanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ. Nũndũ ngalĩ yakwa ĩla Range Rover yĩ na isasi itatũ nthĩnĩ. Kwoou kwoou ĩkĩka twĩthĩwe na tolerance katika politics ila tũendeesye katika kũũ Kenya. Kana ti w'o? Aũme asu manokie me na mavuti. Nyie ndyaĩlĩlwa ĩvuti maishanĩ makwa. Lakini tũnaĩlwe tũkome nthĩ nĩ na ndeleva wakwa. Munyaka nũnakoma ndinyanie flat. Na ndaĩlĩlwa ĩvuti vaa newa sei two term. Na yu father nĩnesa ũlea kwasya vo two term. Eka ndinayasya nĩnĩsa kwa yu. Ĩla lazima nĩsye two term. Ĩkenda nĩĩthaa mwanya wa kũka kwasya one term. Kana ti w'o ĩndĩ? Kwoou mbaitũ tũvoye Kenya. Tũkĩte siasanĩ na nĩ delicate. Twanzĩĩa syĩndũ nthũku, Kenya ndwathĩthĩa na siasa nthũku. Nyie nĩvoya mũtũvoye ĩkenda tũkũne siasa ite sya kumangana na ite sya kũkinyĩana isambo. Kana ti w'o ĩndĩ? Mũyumbe Gideon Ndambuki nake aiweta no nginya mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe na mũũngamo wayo na kũkwata mbau ateti ala maumĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba vate kũmavũnyanĩa kana kũmavalũkya ĩvindanĩ ya ũkũna kura yavika. Kwĩthwa mbaĩ ĩno ĩtonya kumĩlya atongoi eanĩu. Na kĩla kĩnzeng'asya, twasya twĩ vau, na ĩmũkũelewa ĩ vala ngwasya tũĩ. Twesa ũtala na kwĩka masavu, ũtĩthĩ ũndũ neew'a nũndũ twasya tĩw'o vailyĩ. Wasisya ndunia ĩno yĩkalile ndunia ĩngĩ, na kĩla mũndũ ekĩa mwana-a-inyia na mwĩĩtu-a-inyia vaa. Kwoou naku ĩka ũu andũ ala angĩ mekie, wĩkĩe vau na ũikĩla na ũla waku. Kwoou vai kĩndũ kĩngĩ, na vai mũndũ eũka ũtũkitĩa. Twaema kwĩyũkitĩa, ũvoo witũ nĩwathela. Na ũũ wa kwĩyĩava ti ũndũ ũtanavika, na wavika, tũinaĩka, ũnainaa mũno, ndĩkwĩthĩĩla lainĩnĩ ũngĩ, ekanei nayo. Aĩ o w'o, Yesũ nũkwĩsa ũtwĩw'ĩa tei, na tũyĩkya kĩndũ kĩseo ũtee. Na kũũ kũĩ mũndũ mũseo, mũndũ atwĩaa andũ mekaa kwĩka kavaa. Tũlũnge kĩla kitũ. Ũmwe kana kũkwatana mbau na atongoi onthe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba maweta kana kũkaetee mbaĩ ĩno ndaĩa sya kĩũteti. Mheshimiwa MCA Ĩkũmbĩnĩ nĩwaisye we nĩ nake nĩtũsyokie vala kwĩ Wiper. Kana ti w'o? Nyie nĩnasyokie vala kwĩ Wiper. Na yu nĩtũtw'ĩkie opposition. Nĩ nake nĩtũtw'ĩkie opposition. Na yu nĩsĩ nĩnatwaa ngalĩko ĩngĩ. Nyie nĩngwendeetye mboya special. Nũndũ opposition Kenya nĩkĩiatakiwa. Na andũ mailea ũkũna kelele makaendeea na ũkũna kelele. Ũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo nĩkwĩthĩwa siasa nĩ sya kelele Kenya ĩvao. Sonko, asante sana. Tulikutana kule Kinani, siku ile ulishikwa the following day. Ai timu ya inene, anĩsĩ kĩla weekie. Ngai kũtetheeasya ngũmbaũ syake na ngũmbaũ sitũ. Mbaitũ ĩ mbaĩ ya Mũkamba likanĩte na ngũmbaũ sitũ. Na ngũmbaũ isu nasyo nĩsyaĩle ũnengwa heshima. Tũsavoti kĩla kitũ na tũikĩtetheesya. Wasa Mũnyaka, mũĩthi, ũyĩta Kaindi, ũyĩta o ũla ũngĩ, wĩthĩe nĩtwatetheesya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, mĩtambonĩ nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ndongoi ii ineenea ngalĩko sya Mwala itongoew'e nĩ Farouk Kibet yu nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũmĩkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto nĩ kana mavikĩe kũkwata maendeeo. Si mnataka serikali? Nyinyi mungependa kutembea na yule mkabila suit kombo kweli, nyinyi watu ya Ukambani? Hata yule mtu hana sura, mimi nawauliza, si mnajua suit kombo? Yule alifukuzwa na Kawaya bunge. Mnataka kutembea na huyo mtu ama aende akienda? Aende akienda? Hebu Wakamba mnionyesha, aende asiende? Ule mtu aende ama asiende? Mtaletewa hapa mdomo na mtaletewa kazi hapa. Wale wengine tunajua ni kupiganisha watu, ukabila, kuchochea. Nyinyi mnaambiwa ati msikae ndani ya serikali. Mtakaa ndani ama mtakaa nje? Mtakaa nje ama mtakaa ndani? Nĩmawete kana vaiĩ na vata wa Kenya yu kũlulutĩkw'a nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kũmĩvithũĩsya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Watu wa Mwala, Rais William Samoei Ruto anapenda Wakenya wote, na nyinyi muko kwa list ya ile Wakenya wanapangwa. Tuwe kitu kimoja. Wakamba hawezi kaa nje ya serikali. Hiyo sio desturi. Na sisi tunajuanga hawakai nje ya serikali. Maana ni watu wanajipanga. Kupata barabara ni serikali. Kupata maji ni serikali. Kuendelea vizuri ni serikali. Nyinyi mtakaa nje? Nyinyi mnakaa nje? Hivyo mswada ambao unasema ati kwamba tunataka kuongeza term of the president from 5 to 7 years, wakati utafika katika bunge ya kitaifa, tutaangusha, kwa sababu Kenya has a stable constitution and we know our president has no intention whatsoever to extend his term in office. Ũoka kavindanĩ kala makwatĩanĩa kũmathangaasya atwai ma bodaboda ngalĩko sya Mwala. Lakini ndugu zetu wana bodaboda, unajua nyinyi ni watu wa power, nyinyi ni watu wa nguvu, unaweza okolea mtu maisha. Lakini nataka kuwaomba, kwa bahati mbaya muweze kupata ajali ama mgusane na wana magari na wengine, kaeni pale, askari aje, mfanye mazungumzo, insurance iko, ishughulikie. Kavindanĩ kau, nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ngalĩko ya ũlei wa kũmĩweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta ĩkũtongoesya kwa term ũmwe. Kindiki aneena kĩĩ kavindanĩ kala etambũkĩte kũthima kĩwanza kya Ithookwe, kauntinĩ ya Kitui, na ĩtinanĩ kũtwaĩsya kyathĩ kya kũmathangaasya atwai ma bodaboda Tharaka Nithi. Sasa, kama mimi ni mmoja wenu hapa. Mimi ni jirani yenu hapa. Mimi ni deputy president wa Kenya. Alafu mtu mwingine anakuja hapa anasema one term. How? How? Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term? Hapana. No. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtwĩtya ũekeo nũndũ wa mathĩna asu ma wasya, na ĩndĩ maũvoo asu makonetye atongoi ma Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũtetheesya wa ũkuvĩ wa President William Ruto, Farouk Kibet, mũthenyanĩ wa ĩyoo, ala meatĩanĩte na mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka, katĩ wa angĩ, na makũlilye mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana mavikĩe ũkwata maendeeo o ũndũ ũmwe na kwathana kana President William Ruto nĩwĩyumĩtye kũete mĩlati ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nĩ maũvoo ala tũmbanĩw'e nĩwe Angelina Muse. Na tũisonga na mbee, nĩ kana ve na vata silikalĩ nene vamwe na ila sya kaunti kũkwatĩanĩa kũmina mathĩna ala maendeeye ĩkũmbĩla mũika vaa nthĩ ya Kenya wĩ vo mũo wa mawĩa. Ũũ ũneeniwe nĩ ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti avikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Mĩtambonĩ kũya Kathianĩ, vala ũwetie kaunti ya Masaku nĩvikĩĩe kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kũnenga mũika mavundĩsyo ma kĩũvundi kwĩyendeesya. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko. Brian Mwendwa ena maũvoo. Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana mathĩna kauta ala maendee kũmbĩla mũika nĩ kumana kũlekeleelw'a nĩ silikalĩ, na ĩla nene yĩ mwamba na ila sya mĩtiũko vaa nthĩ ya Kenya nĩsyaĩle ũka vamwe kwĩsilya na kũmantha ũsũngĩo wa maũmũ aa. Na wonie from 2008 to 2013 nĩ assistant minister wa youth and sports. Na ĩtaneena atĩ kamatavya population ĩla yũkĩte Kenya, generation ĩno, they are more than 75%. Na yu ona tĩi 75, tĩendee vakuvĩ 80. Aa nĩmo aingĩ mbee witũ. Na me aingĩ mbee witũ. O ũndũ Father ũneena, nĩtwaĩle ithyonthe, from national government na county government, everybody goes on the drawing board, tũmanye ũndũ tũũtethya syana ithi. Nũndũ Father, ona saa ingĩ mwew'a mailonza kana mamũndũ aithi ũnyw'a, enyw'a nĩ stress, by the way, me, I don't even blame them. Vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandũ Wavinya aiweta silikalĩ yake nĩyĩkĩte mĩtalatala myaĩlu ũĩvo wa Machakos Youth Service, kũmaokoa amũika ala melikĩtye ũnyw'inĩ wa ndawa sya ũmila na kũmamanthĩa ũtũĩka wa kwĩyendesya kĩ-maisha. Nyie nĩtatĩte. Already I've trained more than 2,500 youth through Machakos Youth Service. Angĩ ngamanenga license, angĩ ngamanenga license ya ngalĩ, angĩ ngamanenga license ya bodaboda, na angĩ ngamavundĩsya ICT. Oyu, ala manatrainie MYS, certificate syoo syũka matukũ 25. Syoka matukũ 25, nĩthi nĩmanenge mĩio mambĩĩsye wĩa. Nĩwĩsĩ mambĩĩsya wĩa woo, nĩmekũandĩka andũ angĩ. Kĩla Wavinya waweta kĩkaĩlya mĩvango ta ĩĩ ya kũkĩlya amũika nĩ silikalĩ kwongelanga mũvothi wayo ĩla ĩnengaa silikalĩ sya mĩtiũko. Vaa ndeto syake ikwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko. Kĩla mũndũ akatata vala ũĩ. Nũndũ tũineena ũw'o, ithyĩ ta county governments tũkwataa 15%. Tũkwataa 15% of the national budget. 85% Father yĩkalaa kũya ũu. Tũkongelangwa, nyie nĩosa syana ona 3,000. Syana ithi ona wasyona vava, me I try. Ta yu nĩnĩkĩte mbesa sya Ng'arisha Mtaa. Na nĩmaĩvaa minimum wage 675. Mambĩĩsye tũmanenge wĩa makũne maeke ĩkala mana. Kitu kimoja ningependa kugusia. Shida ya vijana ni joblessness na idleness. Poverty. Umaskini ndio adui yetu mkubwa sana. Kwa hiyo, Father, your point is noted. Tunakubaliana na wewe, Father, ulevi inaharibu hawa vijana, but there is a way. Hatuwezi disown vijana wetu sababu ati ni walevi. We should find a solution ya kuaddress hiyo ulevi. Na Madam Governor ameongea, the good work that Madam has done. Congratulations, Madam, keep it up. That is the only way. Kuleta leadership down to the grassroots, simama na watu yako. Ĩvusonĩ yĩu Wavinya nĩwamenda ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũũngama na ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kĩthitonĩ kyake kya kũkita ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ. His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Tumĩtane kyaũ? The sixth. Ti sawa? The sixth president of the Republic of Kenya. Na eka ngũkũlye, we no wĩwa nĩ mũndũ nĩũkĩle wĩke ũndũ? Tyo wĩsĩ vala ũndũ waĩle kwĩka? Nĩmwaĩlĩte Kalonzo kũmũtavya mwĩke ũndũ mwaĩle kwĩka? Inyw'ĩ mwĩkeka ũndũ. Ti lainĩ na wĩva? Ti lainĩ nĩ ũsu kyamanĩ kya kyaũ? Kyamanĩ kya Wiper. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Kũngĩ nĩ kana Sub-County Administrator wa Yatta Nashon Kinyua nĩwakũlya ekali ma Masakũ kũtũmĩa nzĩa ila yaĩlĩte yĩla mekũĩva koti, aimakany'a kũema kwĩka ũu no kũtume maũndũ mataenda nesa. Easya kũĩva koti ĩvindanĩ yĩla yaĩle kwĩtw'ĩkĩthya silikalĩ kana kwĩtonyethya silikalĩ kũete maendeeo, ĩndĩ nĩ kũmĩtetheesya ĩngĩ kũĩva mathiĩ ala ĩtaĩtwe. Ben Mũsaũ ena maũvoo. The following county staff are hereby suspended with immediate effect. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kũmaũngamya athũkũmi kauta mũvĩanĩ wa ũkolany'a wa koti mawĩa kwa kwĩsilĩlw'a na syĩko sya ũlũsani, yuyu ene nthĩ vaa Yatta na Masakũ yonthe nĩmalilikanw'a kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũĩva koti vate kũkwatĩanĩa na alũsani aya. Andũ maitũ ma Masakũ, ĩtĩkĩlai kũĩva koti na nzĩa ĩla ĩnenganĩtwe. Na andũ onthe ateo mailea, malikasye ndĩvi ya cash, kana malikasye o ndĩvi ya ũseleke, ũkakũna syĩndũ sya corruption, nĩ ũthũku mũno, nũndũ ithyonthe imweteele mũseũvĩw'e nzĩa, imweteele masipitalĩ mekĩwe ndawa, na mũyakĩwa masipitalĩ, nĩmweteele kwĩkĩwa syĩw'ũ, nĩteteele kũkũna maũndũ maingĩ, ungu wa ngavana Wavinya Ndeti. Lakini ĩtha ti kũka tĩkyenge koti, takyenga ĩthaũ yĩĩ ya koti, mũlee kũĩva koti ĩlike mĩvukonĩ ya county government, veĩthwa na thĩna ona wa kũĩva mĩsaala. Administrator wa Yatta Nahason Kinyua. Andũ maingĩ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti. Lakini ĩtha ti kũka tĩkyenge koti, takyenga ĩthaũ yĩĩ ya koti, mũlee kũĩva koti ĩlike mĩvukonĩ ya county government,